Юлашки вӑхӑтра суту-илӗве электронлӑ мелпе йӗркелесси анлӑ сарӑлнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерстви те 2 ҫул каяллах усӑ курма тытӑннӑ. 2 ҫул каяллах республика Пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче коррупци тӗслӗхӗсене сирес тӗллевпе ҫирӗп йышӑнусем турӗ. Вӗсенчен пӗри эмелсене туяннӑ чухне уҫӑ аукцион ирттерме хушнӑ. Ку йышӑнӑва ахальтен вӑя кӗртмен. Унччен маларах хаклӑ хакпа йышӑннӑ чылай тӗслӗхе шута илнӗ. Хальтен медицина таварӗсене эмелсене туяннӑ чухне электронлӑ майпа хӑшӗ мӗн хак тӑнине тӳрремӗн палӑртма пулать. Ҫӗнӗ меслет вӑхӑт иртнӗҫемӗн хӑйӗн тухӑҫлӑхне ҫирӗплетрӗ. Пысӑк укҫана хапсӑнакансене ҫапла майпа тӳрех тупса палӑртаҫҫӗ, иртӗхтермеҫҫӗ. Сывлӑха упрас ыйтура тӳрӗ чунлӑ пулни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал эмелпе тивӗҫтерме ирӗк илессишӗн 50 ытла фирма тупӑшнӑ. Тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем валли препаратсем туяннӑ чухне 56 миллион тенкӗлӗх перекетлеме пултарнӑ. Ку экономикӑра ҫӑмӑл мар лару-тӑрушӑн лайӑх пулӑм шутланать. Сиплев учрежденийӗсем валли тӗрлӗ медицина хатӗрӗсем, эмелсем туяннӑ чухне республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви йӗркеленӗ ятарлӑ комисси ҫак ӗҫ-пуҫа тимлӗ тӗрӗслет. Енчен те тавар хӑйӗн хакӗпе вӗсене тивӗҫтермесен ӑна туянма ирӗк памасса та пултарать ҫак комисси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.